Haftaya Ankara'nın yağmurlu havasıyla başlıyoruz. Bir yaz sever olarak yağmurlu havalarda oldum olası motivasyonumu toplayamam. Aktif çalışmayan bir anne olarak haydi gelin evde motivasyon topluyoruz. Bir fincan kahve kokusu kime iyi gelmez ki? Yanında bir de Balkanların müthiş vitaminli bisküvisiyle mama time yapıyoruz. En sevdiğim kitap köşemden bugüne uygun bir kitap seçiyoruz. Bugün çok coşkulu uyanmadım. Bazı günler motivasyonumuz düşük olabilir. Fakat düşüncelerimizi değiştirirsek onlar bize sis değil, güneş olur. Herkese iyi haftalar.